Praise the Lord. Ya, ia le tua. Toi whatalo whatu sa moe lau whasausaunga. Iri nei afiafi. I lungo pe au nganu le ea. Hallelujah. Whatalo whatu sa moe le atu pele. Iri nei vaenga le afiafi. Ia manatu o le tato manailo manavo ngaluenga. E mumoli atu ilo maota malulawa. Iri nei afiafi ia tautonu. Ia ele a faina lea. Le lama laina o le suia inga o tatou taimi o tulango o tatou pokalame a via le tua. Praise the Lord. Ia e whatalofa ma awa lofa antu le tatou pokalame o le manai o manava o ngaluenga i le nei vaenga o le aso. Via le tua i lana tausinga i so tatou ainga. Praise the Lord. Via le tua ia manatu ne ia loa le pokalame o le manai o manava o ngaluenga moli antu i lo maota ma lo lawa so wafe ane i a whatalofa atu lo sunga le whawhengainga ta maa whatonu ia talofa lo sunga le whatonu Alole so ipo maria lo sunga le whawhengainga nai ia le tua lo sunga le tonga ko tato pokalame ni vai ma laso i ele tua ua tau tau ni foi ia na sko lewa angai mai le pa ia man malu su tato mo tu ia o le o lu pe fa mai bonga le tui le sunga tato ai na marole so ipo maria ia langi malo sunga le ta maa whatonu polo sunga po i whawhengainga taulangi ia palo fo tau wata i fo i le yasu e manatu fo i o le la ngā ngai fo fo i whaiva tūtemi whaiva le yasu anai o mana mo ngaluenga malo fo i le whala manuia lau sunga le whengainga e vai asu o le tino le mai mua whafonga mai o so tātou atunu ia me se fo i la ainga le pakitua vai a lava lau fonga pia fia lau sunga le whatonu ia ma whaatele ino au lei mo au lei tai ia le tua ia au lei lava tangata e o i le tua praise the Lord ia le tua ia ngā ngai fo whaiva o le manai o manava o ngā luenga mori atu i lo maota ma lo lawa i nei afiafi hallelujah ia manatu se iafe atu toi whaatalofa atu i le pa ia ma le mamalu o le tātou atunu langa manatu e le whaingofia whaiva o le nei aso e whaatalofa atu i au na tutofi a le tua lo whaafale malu ma whaafale tuia ona o le fina ngalo pa ia o le tua talofa atu i tau sunga i whawhengainga taulangi ia langa o tau o fuesino le tala le lei praise the Lord le tonu o lo o tatalo i le tae ao o le taimi hallelujah ia o lo manuia ai whaiva o so tātou watinu vi ia le tua anga le lei le tua maua lau tō malosi a meiso le wha malolonga le tua e le tātou nunga manatu o le pokalame a maua a tō le malosi o le ipu lea ma le wheau o le ngāru wenga le tua vi ia le tua ia toi whatalo whatu fōi i mauta malawa i nei o tātou tua au sina sina vi ia le tua le ngaro le whatalo wha i nei o tātou tua au sina sina ta tonu fōi o la lo la tu whaia fōi le whaiva leo le tatalo tango i fōi e mafua mai ai e a fua mai ai fōi le manuia o le nu no ta lo la tu whaia le whaiva leo le tatalo ia le tua e o tātou whai ngaruenga alo o tatalo i fō le tamā maletina praise the Lord ia le tua la o tau tatalo fo i o lo manuia ai whaiva o le atunu ia le tua ia toi whatalo whatu fo ia i la tau lo whea ngai mangaruenga le lei aso ia le tua praise the Lord ta tonu anga le lei le tua sanga fo ai antu le malosi a te o tau ia e mesio le wha malolonga mana le tua ia le tua praise the Lord ngata foi lea io nai fa nau foi fe ngai ma o ma le yaso ya mori atu foi le fa tai ma le fa malo le tato pokalame o le manai o mana mo ngalwenga
e mo moli atu I lo maota ma lo lawa a ia le tua ia o fea lava se tu nei la langi o nei ke lope o lo lana papa o ai ia to e ofo lo fatu ma fata lo fatu le pokalame o le manai o mananga ngaluenga mo moli atu lo maota ma lo lawa a ia ta tonu ia wa nganga I fo faiva o le mananga ngaluenga o le nei aso ia ele ngalo le o le fa manatu o le ale fa manatu o le pokalame lau sunga le fatonu ma le longo puia li o le paia ma le mamali o so tātou matunu tautua nā lou saunga le mu me ia le tua whawai lou saunga le mu lunga le ala ia tai tonu foi le temina ngai mai foi nei lau mua ia whai lava sina nyangi malu o le savili ia tai tonu ia mau pel to vai ia lava pale foi ma lava lo sai lunga le wala raise the Lord tonu ya lo pisi isi mga ala ia anga le tua taita ia tu le tua lo to sefua I mauta malawa ia ba foi le tapu inga mau ia nai matua ia le to lua foi ia po fa nau foi haleluya ia fai le muro sa o le mea taua e mai tala le sto ina se tau nu malawa le wati o le mea taua ia saunga le mu oe mo ainga Tan tonu ia o loo manuia lo tato ainga I le lofa tausi ma le lofa tau muli o le atua I le nei aso atoa mai ia le taiao ia manatu foi o le sa seu fale mua I le pokan lame o le malu taiao ia lau sunga foi le whawhengainga pa lau sunga le whatonu ia le atua la tonu o le sa e usu ma le taiao vi ia le atua ele fai mo fia le usu taiao o se tai au e wha tu ngata le ngata foi a ila tau o lo usuai foi tiuche mawhaiva whao mangaruenga ia le ngata foi leo au na le tua le la tau foi whaiva lo whai raise a lo ia le alo foi leo matou mai o matou pese atu no I aleluia raise a lo tutu lima atu le vai po le upu ma le atua ia te oi lo soifua au na I le tua via le tua lo repela ka ia manatu lava le pokalame ia anga le tua ma I fofuanga awanga I foi le afiafi aleluia raise the Lord ia manatu foi nisi foi sa fa ngalwenga po ia o lo manava le temi nei au isi foi ia la foi la fa sa uni foi ngalwenga po aleluia ia tonu le pokalame ia raise the Lord le manai o manamo ngalwenga ia pa toto al leilo waso pa va ai fa le lunga le wala raise the Lord sina sa o luma aleluia ia to e fatalo fatu foi lo belaka le uso au na le ya Reverend Tito luiva lo fe ngai foi male ave no le pasi ne yaso tau tai ai praise the Lord ia nga ifo faiva le mana yo manava ngaluenga moli atu lo maotsa mo lo lawa le ia fiafi aleluia ia te tonu o lo folau langi maina I le pai o lo tanto ainga e manatu pokalami o lo fao le vao mala ai ali le vao manu I le soifua mnuia o lo tanto ainga o le fatu tua raise the Lord ia te tonu la afi atu pokalame ele niso tanto o lo pale mai lunga tanto pokalame tau sunga fatu ia mana ia afi atu tau sunga ia patalo fatu ia ila tau ia le tua ia patalo fatu tato ainga mai mo mai lunga le tato Facebook live ia fa feva ia tu ia fano lua tupa hiti lipi ia malo fa taile ma futa mai fa flea tu ia e lui ia malo le soifomia fa flea ia tu ia ana manu limo malo le soifomia after for ile mafuta mai ya pafilo tu ilungo ye tato YouTube live ila to umalava o mai moina tato YouTube live ya family ya tele le tua ya la bishop tato aino wale na ua tu le vai ya
leile tua o lo apu yese tu ya tua fa filo ya tua sumo fa ngai ma ia le tua ya o lo apu mafuta mai le west pa via tele le tua pasta e filanga le o le tua ile fa mai ai no tutu mo faivo le yaso ya Paula mi so la to le o pale le mo le o na viva ai no le fiafi la sumo tai ia le tua praise the Lord ia sau stemi ona pale mai le o le tatu ainga ima e manatu o lo mai moa mai a so matari ile ia fanolua tipa tai masa praise the Lord se watali fane ngana le o lo mu Australia ia fai o le mai moa mai ma fa fonga mai fa mi atu le tua ia te oe ila mau na i Australia ia le tua anga leile tua ma fa ia le tua i fofanga uma ia ma vai na tlu ia fai foi maka ma se tupe ale al fai au ia le tua ia nganga i fo faiva o le tatou pokalame o le manaio manava o galuega moli atu i lou maota ma lou lawa aleluia ia malo foi le folau manuia malo foi le tautua atunu malo foi le tautua ainga ia le tua praise the Lord hallelujah ia manatu foi ia tonu ia wa fai foi se fa tautenga ile pa ia foi malu so tanto atunu ia tonu foi ia wa fai foi se talingo le suo le nei aso ia manatu o le la sa vali atu le vai tanto wanti ile afa o le lua ia tanto nunga o le pokalame o le manaio manava galuega moli atu lo maota ma lo lawa ia fai le mu lo sa le yaso fai le mu o faiva ia le tua praise the Lord mai tala tuina o ke vave fai le mu o faiva le yaso e lo ia fai manu o faiva ke i manuia praise the Lord ia le tua ia tanto nunga foi o le pokalame ile nei vai mo le afiafi ia pa mai se foi fa man fa le ngango le tua nei aingo foi wa feo le malanga le maliu maleochi ia le tua raise lo ia I lava le vala au pa ia o le tua o fea lava ka ko ke o ai o lo muli ale vala au le tua ia ke tato ai o mai le vala au le tua o lo lava ta pena I tato pe fa fo sei mai le vala au le tua o le ale tai mi sa wai le vala au le tua I lo so e fua alu fia amen o le fefe ola ai fefe oti vala au mai le tua o lo tai mi alu fia ta pena le lei amen praise the Lord dama benga inga kangi diska to ai la to foi nga e ko nga kangi foi nga o le misi o le maftang ia o kangi la nga ka foi nga le sa tau tua ai ia praise the Lord sa lava le maftanga le to rua mo le fanau o matua foi o le kangi la o kamo foi nga le isoli kwa le misi ale ai ia le tua amen ia le tau lunga le pokalame anga le lei atu le tua amen ma fa mai se atu ma fa ma fa na fa atu le nganga o le tua nai ainga ona le vala au pa ia o le tua e matui matinga le tui o le oti hallelujah onu sai ai metina onu sai le vala au le tua nga le o se no mongi ga ko o le langi le no mongi o tato praise God o lalo le lalo langi nei ma lalo ifo le lalo langi lo tato ta pena wale vala au wale tua yo tato praise the Lord ia le tua hallelujah amen nga ifo faiva o le manai o manava ngaluenga moli atu I lo mauta mo lo lau hallelujah praise the Lord ele fai ngo fiere nei vai tau mo nei vai time le soifuanga ma le sio manga o lo tato volai
Hallelujah. Praise the Lord. Tamu fai atu le manayo manava o ngaluenga mamoli atu lo mauta malulawa. Longo puya li atu ni anta oe Samoa. Lau mai moa whaafonga mai. Ai meise le tino ke viso. E le fai ngofia le tatu savani. Natu o leo wa tatu wo mai le masina o na tohu o le nei tausani. Tatu te whaafetai ai. Le alofa sili ese o le atua. Wa o ia na mafua ai. O ia foi na taitaina mai lo tatu o. Ile ne yasu. Na ngā lai whai mele tala le tūs pa ia. Pei o le funga o le mutia. Te mawai. Pa pe nā le lo tātou wola. O tala noa ai le tūs pa ia. Pei o le funga o le mutia. Aleluia. Ai whaafetai le tua. Lo tātou maua. Le ola male malosi mai le tua. Amen. O whai mai karalisko i ngā kule vahe. Ai mingoi, ai vi ale tua. Ai pulol va kamakau ai le mingoi. Ia mo fare ko. Amen. Nga ifo faiva. Ol mana yo mana vo ngalwenga mboli atu lo mauta molulawa. Elo wa yengisi wa bale mai lunga tato. Ia ni pe yo le mena lu ata join chance. Ono lewa to le la to le wa pale me lungo chacho ma. Hallelujah. Amen. E fatalo fa choi le to fine ya le ya nga lo fa tene Praise the Lord. No fe cha tia tele ya le overflow o le tene le I saw ia le tene le fe tala fo ile ya e mana tua ma ya o ka fio lo mano tua mai ko mai ka a fisho no vau. Fatalo fa to fine ya nga le Papa via tele le tua de mafuta mai fa filo et fo ile. Sumo to ina ya soalo, tai soalo mafuta mai ya malo fo ile tawa ta ile yaso. Fa filo et fo ile to fine ya Valasi Junior mafuta mai foi ya fa manuia tele le tua. Praise the Lord. Amen. Ya tauia o le lungo lo misi temin. Ai sel mata ngo fio le anga i mai o le ai ngo le tua. Le anga pe on chato fa lungo foi le savandi pe o no molina le tele taimi ya. O le taimi o le tufi tau fao. O me o maro le tua e tau fao tanga cha fola le. E tau fao tanga cha muli tai ya Yesu. E tau fao tanga cha lungo penga tfailangia e fa i loa le matau tia o le tua o le temi o le tufi tau fao o fa manu yanga fa le anganga ia le li temi ne ele o tu intala inga tu infai tu a pe malanga ma mau inisi atu no tofu lava le tangata malona tiute malona matafa ioi wa umo na tu mtamanga mai ele tua mo tato ele era uma mau alu se vale ngai la uneipa Mga mia le pia fa pia fuka ki mga mia so ya o tato tuche man tafa yo le wo uma fula mai ele tua yo tu atu fai no malavu so pa ti so atu ya te la to so fa le tu tama le alo male na pa ia Hallelujah. fa o ina nga mo le ni mo no na sina ngalo ya o le fuinga na o le fa so taimi tu fitau fa o fa mo yanga mai le tua ia le lai pe e afo taula Yesu pam talanga fo ia ngo le so se taimi anga i tole upo le tu ele ngata fo ta to o nanga o le tele o ia le tu tu fitau fa o tanga tai fa lo le upo le tu aisia la ngai taimi o mai le ongi e le taimi o mai ai upo nga amen ale mausali ma wa ai ta to le upo le tu e yo se koi ia so atu le pasta Praise the Lord. Ila wa ai le se mai ma le pale mai o tatu ai nei le taimi ma le taimi ile aso ma le aso ia ele ona o le tangata po wa fauso tatu malo po wa fauso tatu ino ai le ai manui al loto no le o le anga i mai tu fitau fao ia le amen ia le tu
te tonu le tai la wastata ai ile mai mo fa fonga mai ole ia mal mamalu so tato watu ia me se foi le ai ngole fa tutu e moni le male fa mauni la usanga te ma fa tu o tu fi tau fao o fa mo nyanga le tua o manui o le tua Jiro langa e pena na e saunu e de ke mi onge no se onge la le ni me ai posisia o onge ta ngacha sia fa no longo ile upu le tua Jiro ai fa tai le tua le ka ko ke mo wa upu ke mi Obvio vai olo temi ya le se ai le upu le tua ma fa mo tia le nei la lola ya ka ko ke le ko va ai le upu le tua ya o mai le tai mi o le tua o le me fa tai ele lo toi le tua o le tele o tangata lo fa so ina le upu le tua i lunga le penga ta fai Aleluia. Ia le tua fa tai ele lo toi le tua wa ia tai ai sia mo ska ka e fa so i ai fa tai le tua nei temi nai fa nau meo na yo tato fa nau lo fa so ina le upo le tua fa tai ai i nai ma tua foi le usina foi o na to fa nau wa foi le upo le tua vi ia le tua Praise the Lord. Amen. Ia nganga ifo faiva o le pokalame o manai o manava o ngaluenga ma voli atu i lau maota ma lau lao ane ni aso ia ta tonu fo i ua o e pisi i le nei aso i fe au ma ngaluenga i lau ngaluenga ia o le whamanatu o le pokalame ia vai fo i se mea ke ue kanga hou ma tonu o le whawhai ngaluenga kasi na mea e mangai alo pese la sa ya koe fale komu wa oe o le atali o le tua o le afafini o le tua aua ke kango au maise me ko komu le whawhenga luna au noa o lo whanoi i le tamaloa po le pule o le fale whaiwhainga luna te mana o ai se me te au mai Praise the Lord wangai mea ikinga ia e tofo ina i foi tātou o tangata o le tua ia i loa oi o le tangata o le tua wai whaia mea whapenga ia na i lola ia le tūlanga o lo iai oi ia o lea le whamanatu ma le longolongo puia li o le pokalame o le manai o manava o ngaluenga mori atu i lo maota ma lo lawa ia le tua waki au mai ese mea tono lau whawhangaru. Le alava, Praise the Lord, ia le tua pele i loa aku le supervisor. O sisi lava kangata. Ala i loa mai e. I loa mai e le tua oi. Aleluia. Wa e sau ni male meanga. Lau kuku kongu lau kawale. E ke sau ai lau kawale. Ala e kangi mai al kamanga. Na e whea kuanganga pa ia ke oi. Sa alu toi fafo ia ne tua ia fai atu ai fo ia le la malaina Praise the Lord o me taua tanto fa maoni me umalava maoni me iti fa maoni la ngaruenga Praise the Lord o le alava le me o tofia i o le pule fa maoni ai maoni fo tono ngaruenga le tua o tofia i oi le ale tofi wa au na tua i le tua se tua le au na le tua fa maoni ai na so se mea au ka o me ke kelenga pela i ku fa maoni wa iska ka se longa o me ke kele kwa fa maoni Praise the Lord wa yo ngai ka mai me ngi ia o ngai su ei o le tamalo su e ile fa maoni o tangata tanga leta la no ai tu spa ia fa maoni me iti to fia o e pule me te
Amen. Bye bye. Maoni meiki. Sofia oe pule mete. Amen. Ia le tu. Praise the Lord. Hallelujah. Ia malol fola manuia. Ia lo tanto aina. Malo fol pale malo lo sai. I le yaso malo fol fatotoa. I le pa ia lo tanto ainga le fatotua. Tele lava liso i la to lo pale mai lunga le tanto. Po kalami mana yo mana mo ngalwenga. Moli antu lo maocha malo lawa le ya fiafi. Hallelujah. Ia le tu. Amen. Metawa. O lo mau le fia. Fia. Vai fia. O le vai la au silinga. Ai fa nono e mamango iri. E mau le fia ne yaso. Hallelujah. O le alava le tau ungo ne yaso i fe au mangaluenga. E mau le fia. Wa le kusa uma aso ai. Oli lava. O isi aso ia wa le lei. O isi aso ua fale ton. Tai ia mo le ta vale voi le ia. Le siaso wa fule. Oli le pensi. Ia le siaso wa afa le oli. Pie fa pena. O que le siaso wa empty ale oli ia. Arva vaya tu le sa mai ale tatu ai ngai lungo tatu pokala. O le ila le fule oli. Atalo fatu fatua ia Florence. Tai mafuta mai. Ia haftai foi. Tai loa le fulo oli wa aga i mai le sunga fa fe gai. Ia le tua. Amen. I loa ile mai mo fa fonga mai ole pa ia malu so tanto atu nu lo sunga fa ton. E moni leile sauna. O le si e pe le lo se kupe makua no wa oli. Se pe le ai sa utupe. La fe mai ele tu sia sa pakuka. Yeah. Se pe le ai e se povi. Como le fa povi. Amen. Le se vine. Praise the Lord. Le se olive. Hallelujah. O le metawa. O le maua le oli. Maua le fia. O le mea kahuanga. Se pe susu e akuru pusa isa. Le ale mewa maua kongo pusa isa. Vi ia le tua. Amen. O le sika haka so le manga wa e. Ai le fasipovi. Na songo fua. Ai le mamoe le aso rua. Wa i musu ai le toast. O le mea taua. I le mai moa whaafonga mai o Samoa ma le pa ia mal malu le aingo le whatutua. Le ale mea wa fowa i le tua. I ia le tua. O le sika ngaka se e manga o ae. Nga o mea ke kelea. Ai loa whaftai le tua ka mai mea. Ka pe ngā fo le me whiro. Le me la po. Ye loa na whawhetai le tua i me uma. Amen. Pe tiki, pe tele, pe whirolo. Whawhetai le tua. I langa fo ai. Praise the Lord. Ale ai fo se mea ai. Ai so le. Wa lava matoe le ola le. Ale kalungo le tuspa ia. Le mai a. Praise God. E le ona o mea ai e ola ai le tangata. Awa fionga uma tulei mai fafonga o le tua. Wa lava le makoi. Praise the Lord. Ka o le sie. Anga misi al fai kau inga kuspa ia. O solo malfia ai. Ia le atua. Ia le li, le pe mai le faltia. Pa tonu o au lea o te ofo i le vave o le taunu atu i nā o lau soa tau. Wama aile mea wako o le fule o le pasta. Ori le oro manusi le. Pele ai se tupe i le tanga, pele ai ni ngu mela i le account.
ai a full ma overflow lo oli le ia mela le tu ko su angel fal tu le u fa so tu ti ma ai la ia le si be tu wa o mangelo mal pokalame la makwa oli a mal fa tu le o mal pokala fa pe me fa tu basta ai angele account no se da ko be fa ka Hallelujah. Sa oi lo Florence kukuangi. Sa wale kala le si ko ya inganga ma le si lo makua. A suea. Su e al fale le tu. O le su e le leila le su e la le. Al mela e fai la uta. E pe tu la fa tenta le di la su la. Pe foringa menga e sawe tu se si fale ia le wa tu wai mai ia o me fafta ye le tua le su e mai au le mau il fale o le tua amen le fa su atu le pokalami amen patalo fatu le uso ia huko tapoli Ayuta mananu fatai mafuta mai ia fa fero expo iso tanto ainga Rica Samoa ile io tato kalisia ia fa pe foi tato a uso li tala le malole tau malo foi le pale mai lungo tato nanga viele li alo fotele atu na pe yai pe le yai ke ia ngimo aisha oli le ri mave mai le fale o le tua I fola le tala le ua le vela lo kuka mami fiu lo fa tonu fa tali atu pea le vela kuka foro mave mai o le koinga kuka le ia ma la sofa pengi o fa manga kua sola o supo e lengi una le mal popoa ala sole yo le ba oi nga ka ko la ki la pa ko fia e la su mal ko nga su po pe sole anga ulo o le ia ka usami le supo e ia le tua ia kama funga ngal kasia le ini ai kire pepe le ala fe me fal tua tuai mai tuai atu tu lu mo fa ata o fia le no saule lo wa tau I Samoa o le ase tala mai la sunga huko le uso wa mai le tau na Rica Samoa ia o le leifo tau I au kilangi nei ia o te ro nei ia le atua alofa te le atu hallelujah mana ia le ase tase ele tafa so ne fa filma tolunga to fo il tato ko kalame ese le mana ia mo tanga tai tumu le oli mo tanga tai e fa tumu ina ile nganga fa ia ole tu ia le tanga ta fo ile ala usu ile tu le tanga ta wa ia fa mo le tu I me amen o ana fu fuanga o ana por kalame o mea malanga I fisili le tu ia ole fa stai foi la ile tu ne fia fil tato mana yo mana bo ngal be mel fa mai so tato ai ngalo su mai le fa fe mai ngai ia o tusi fai tau tusi le sole malinho le mat ia ngai fa pe ia no fa tu muino I tato ile oli pa io le tu no ina tau fa tu muino I tato ile lofo le tu amen le la ile ta autu ne fia tutu mau o tau I le alofa o le atua. O tātou umalava o whanau o le atua. Tātou na whanau I le alofa o le atua. O tātou whanau mai o no le alofa muti vale o le atua. A o le tātou mauna iai o le o moli o ne whawhai po e vale. I o tātou tusi o le whai po e fitu e whangata suma lua. Le la whai mai le tala la apostolo i oni. Le au pele ia tātou whealofana a wā mai le atua le alofa o I latou uma fo'i o e alo lofa
ua whanau mai lātou mai le atua. Ua iloa fo'i i lātou le atua. Amen. Te la le mana ia o le, Ia le. e ia o le talainga fui lea Iesu e iloa utou e laulangi o so o moni utou. Pe autou wherwha. Ia le. A le whe metala la apostolo Ioni. Ia tātou whialo whanu. A wā mai le atua le alofa. O i lātou mo fo'i o e alolofa. Ua whanau mai lātou mai le atua. Ua i loa fo'i i lātou le atua. Amen. Amen. E whai ngō fia la le upo o le atua e whawhunga mai so tātou ai. Ia le. O le tātou whaatino ina le o le whina ngano o le atua. O le tātou tutu mau i le alofa wha le atua. A tātou tu mau lai le alofa le wha le atua. O lono winga o tātou na whanarau mai le atua. Amen. O lono winga o loo wailoa e tātou le atua. Tātou angai mai le whai upu le wali. Le ala whai mai o se le alofa ua le iloa e ia le atua. A wao le atua o le alofa lava ia. Ia le. Ia le e se le matango fia le wha matu mo tātou. Ia tātou tutu mau i le alofa o le atua. A wau tātou na whananau mai le alofa tu mo o le atua. Amen. A whaila tātou te alu lofa atu. E mai le atua i tātou. Lenga o le atua o ia o le atua o le lofa lava ia. A whai tātou te le alu lofa. E le mai le atua i tātou. Ua le lofo i tātou. Le atua. Ia le li. E se le manga ia o whamnato l'apostolo Ioni. Nanga ele taimi aro nui pi e. Ia le. Alofa e uma lo le kua uma lo le alofa o le sa. A o le alofa o le atua. Ia le o tātou moli mawinga mo tātou tufaina ma whasoa. Amen. Pe kauke sa vali e sa mai le atua ele uma le alofa o le atua. Ia le. O le nā tura le o le atua o le alofa. O le alu tātou vai o le alu tātou Praise God. angasala pea o le alu tātou mio leanga o le tātou soli tulafono. Ia le. E le suia i se mea mea ngā le alofa o le atua. E le peila o le alofa o le tangata. Amen. O ngā le kongia le kāna. Ia, la sunga no ke ngai ngai. Ia, ma lo fo fa so lo sunga fo le fa ton. Ia le tu le na upo. Le tu langa le we fa so le upo le tu le lo fo le tu. E moni ma le fa mau. E alo le aso le. E le ma fa ina lanu ai le lo fo le tu. So ye se me longa na fa afta ya tu le tu. Amen. Tala no ina le rofo le tu le manai manavo ngalo. E moni le sa mo. O le rofo le tu le se me ngata mai ai le rofo le. O le a fo le loto le masala e ai le tangata. Amen. O ia o le tu le lofa fua ma le lofa muti vale. Nesse lo tosa. Muti vale o nalfa. Pena na e singia foi le tulanga le. E le taimi fea o le lo fortamene. E o le taimi fea o le lo folo tama no tatina. O le lo fole tua. Nese ele ma faina ko ya fe ko fea o le lo fole tua ya tanto. O ka ko e fea o le lo fa so. E le lo le ave o le mesi o ave so me lai. Se o so e me so la. Wa uma lo fa. O ya va como facu se tu lo. Eu o kalanga fa. Io, oni la va sa. Praise the Lord. Ale o toi fa manatu mai le lo fole tu mo mi la va ri pasta. So se kai mi ai ka ke kala ngoa le lo fole tu ka ke la ngoma le lo fole o le tu. Praise the Lord. O le lo fole tu e fi ai.
Amen. O le ale le anga. O le ale kanga ke whaia o kala. Whaia o kakala. Kongi ia. Amen. Tu mau wa le alofa le. Le alofa le tua ke alofa. Hallelujah. Moni ma le whamau. Ia le taimi whia ua le alofa o tangata. Whia ua le alofa o la tau. E moi foi a o le alofa fo le matua. E alofa fo le matua. Ai ei fo le kemi. Mai ngā alofa uma e whia uma. Ai le isi alofa e sili atu. I lo le alofa o le atu. Amen. Wa o ia la. Na wa ia alofa. Amen. Ia le la o fo i tātou. I le whamuna tuina. I o le aso maliu. O lona tanumia. O lona maliu ti ngā malona toi tu manu. Mai le oti, mai le tūmama. I le whai mofi. Sa mua malau mai mua whaafonga mai. E mese le ai mo le whatuatua. Ia tātou no fore nalo. Ma tātou ma whau wifo. Le alofa leo le tu. Amen. Le whai mofi. O te le mawhaia, e te le mawhaia. Le alofa leo. E whaafetai o ia lava o le atua o le alofa. Amen. Ia lava o le atua o le alofa lava ia. Hallelujah. Praise the Lord. E le mawhaia upu na whaamatalaina. Le alofa siri esi o le atua. Hallelujah. I le aso o le taeao. O aso uma. O tātou whiolai. Le alofa le o le atua. Praise the Lord. Ia le atua. Me o le alofa le e lau tua ai me uma pasta. E se le lei o le alofa. Amen. E lau tua ai me uma. Ya, le wa fa matala atu sa moa. Lau sunga fo e fatonu malo fo e le tapena. E le upu fa wina le tua. Ia le tua. Fala tele ele nganga le tua. Amen. Amen. Patalofa tu ya utufiti faftail mafuta mai. Fa pefoi le tina ya Marfa Ione faftai mafuta mai. Patalofa tu Australia. Ya mese foi liso tato ainga ne te wale maua tu ai faftai lava le uso ya huko mo le update mai sio tato motu sai ya olo le leil tau i Amerika Samoa la sunga fenaika ya olo ia le tua to ulu te munga ya mese foi olo sulu malosi foi la nisio tai ya mese foi o nisio afiafi e to fatau tau ba ya olo anga le lei mai pe le tua e le mau anga ya chau pasta foi le mana tua le tusi le ta u vai fa pe wa le lufa le tua le lufa le tu chau chau e fa penale na tua le tua o le tua le tu to lau mai le tua me umana ia faia mo le tangata ya a tu mai le ya chacho se ole ainga le la ana le ai macho ana le ai la ufana eu foi feau io o ngale chau le mauna e ole tuso ya kopo le chau mana tu ai se le macha mo fio fa sol le fia Hallelujah. Tatou sila la ile fai po iva o tatou tu se mai o le mea lava le nei wo fa lia mai ile alofa o le atua ia te tatou ina ua awina mai le atua lo na alo e toa tasi lolang ina ia tatou wola ia te ia o le alofa lava le nei ile ono ua tatou wa lofa ile atua a wa lofa mai o ia te tatou wana awina mai fo ilo na alo o le tongi ola mo a tatou ang sala Basta. E mase taimi wala ngona i se au auna po se perfecta po se tangata o le tua fa pe se u fai mai le tua ngai loa le au inga mai longa ru pele Praise the Lord. Le winga lo tale le lofa le o le tua e le fa pe o wa lofa mai le tua no tatu wala lofa atu ya te a o le lofa le o le tua
na ia tapena ai le auala le agalu tagata na fa'aleitonu le amataga alu ese le mamalu o le atua alu ese le atua ma le tagata a o le alofa lea o le atua na ia toe saunia ai le togiola mo i tatou e alala i tagata o Iesu ke viso polo na lo pele e totas amene o ke li kaufu ia se mau pongo kuspa ia fa pe mai o sala mo le tua i no a wina mai lo na lo pele le aya sala le nei la lo langi le wino sala ho le e toi tu atu lo sunga si no fa so ka mai vai tu se ia po pe sa o ia ona fa mai ai le ta po kalami ma le nga fa lo ia le tua ia a mai mo fa fonga mai le ia malo so tatou atu le ue fa fonga mai wa tanga atu le upo le tua o le manai e tulanga le ua e fa so ai lo sunga fene o ia lava o le tua na lofa maki wa to manatu i le pa ua le tangata awana fa pe le lofa le tua amen e le to e saunia e le tua le tonyo amen haleluya so ta inga o le tangata na pa ua tu le sala ma le to e saunia ma le tape na ina e le tua o luna alo e ala i luna maliu i lungo le satau amen ma i fo ile na mawa ile lofa tu noa o le tua ala ia Iesu ke riso amen le moli mau ai le tusi le vangalia Ioane praise the Lord amen le fa pe mai wa liu tino tangata sai le tua le loko o le tua fo amen o ita to tilo ia le lofa o le e ui ana pa ule tangata ini loto le angasala aina toe a apa le atua i le mea na ia whaia praise God praise God whaafetai i le atua tātou whaafetai uma i le atua wa o le atua na saunia le tōmi ola mō tātou o tangata amen o ia lava o le atua na ia lofa maki tala le tuispa ia na fio mai o ia na tu ualo na mamalu amen le lang ai fio mai la ve ina i tato mai wa mau fatasi mo tangata polonga i peio se polonga haleluya praise the Lord amen na tu te fa fetai ai le tua praise God i le alofa le tua amen hallelujah amen praise the Lord ia le tua manatu le e manu le tatu te ia nganga ifo faiva o le manai o manava o ngalwenga moli atu lo mohota mo lo lawa ni fiafi ia malo fo le pale malo le usai tatu ainga manatu fo yo le tau lunga fo ile ia o auti o fainga bel ni fiafi tatu fo yo lo auto va mai ni so la monei amen ia wale o kalame i le mea fiafi ia anga leile tua ia toi tuatu le sunga le whawhengainga ia nisi fo i la tau ia ma wha uma tuale tanto po kalame ia e wha mui atu le tua ia te oe lea fiafi no mafuta mai praise the Lord amen whaftai ia o nisi o tato o inga wale maua tu wa ai whaftai tele lava le mai mo whafonga mai fo ni le fiafi ia mese foi mission tato ainga le sat anga i mai le amtanga le lavo fai wina tato por kalame ia o lo tato mafuta fa manuia te le atu le tua ale mau le o maua pasta fa o mal tato mai o le Jakopo mo no fai upo e lima ai a fai o le se poto i so oto i na ole atu ia i le tua o le fo i tele mai i tangata uma malele to i tau ona fo ina mai ai lea yate ia ta ia ole atu ma le whaatua tua au lava na i masalusalu au au le masalusalu e tusa ia ma le peau o le sami ua sou le matangi
ma fe lafo aina. O le winga tala fo ilele o le alofa o le atua ua fo wai mai mo tatou. E le toi tau ua e le atua. O le fo wai tele mai ma le toi tau ka kua fo ai ka kumea. Se ua uma maku ka avali ma maku pisi nisi. Ua uma manguia o le ngai ainga le ainga le e le. A o le fo wai tele mai ma le toi tau ua. Le alofa na o le atua. Ia tatou tutu mau ai. Ia fusi ai o tatou sulunga titi o le whamaoni. Ma ia wha ofu ina ai tatou le ufi fata o le ami o tonu. O le tatou wa upenga lea. Ina ia mawhau tatou tutu mau i le lofa o le atua. Tatou te la eia. Hallelujah. Ina ia mawhau tatou wha sulu atu. Lea lofa leo le atua o wha ali tino ma. E ala ilo na alo pele o Yesu Keriso. E ona tufa ma wha soa atu. Lana aura po le sunga fo iana nai. A o lela e ole atu malele masalusalu e maua. Hallelujah. Ameni. O le tui malele masalusalu e maua e ia. E toina mai a te ia. O le wala au atu malele masalusalu e tali mai le atua. O le na te fō ai mai. Hallelujah. Malele toi tau. Amen. Yeleli. To angai wala au i le atua. To angai tui i le atua. Hallelujah. Amen. To angai sa ili le atua. Te maua o ia. O le na te fōa i tele mai. Malele toi tau. A o le masalusalu. Ia le alafe mei tala la apostolo ia. E tusa o ia ma le peau o le sami o sou. Ma fe lafo a ina. E matangi. Ia whamanui atu le tua sa mo le atu pele. Hallelujah. O le whai unga leo le tātou manai o le manava o ngā luenga. Whamanui a fwoi le tua i lana auna sunga ia nai. Ia ua ma se lua atu fwoi nei vaenga o le fiafi. Ia ua mawanunga ai le vi inga o le tua i ala i lana upu folofola. Pa i atu le tua i lana alfa malolo, i lana alfa i wavenga. Ia te oi malo ainga le fiafi. Tātou tutu mau. I le lofa o le atua. Amen. Awa o le atua o ia o le lofa lava ia. Ia tātou whianga le iai. Ma ia tātou tu mau i le lofa o le atua. E mara te minei. Whaamanuia tele le atua. Le whawa wino tiu te mawhaiwa e mai se foi. Tātou porkalame o lo muli mai foi le fiafi. Whaamanuia le atua i ana au auna fola o le tala le. Ia e mati whaatu le fiafi. Tātou whila i le aso atai au lo taimi masani. Ia mo te nei soifua ma ia manuia. Shalom. Hallelujah.